Шунан көтәбезме? Ярый, етер. Киттек. Урманга ингән һайын партизандар һимеҙерәк. Ҡыҙығыраҡ була башланы бит әле бында. Юк, мин барыһын да аңлайым әлбиттә. Бәлки ул миңә үҙенең егетлеген күрһәтергә маташҡандыр. Тик ул холҡон миңә түгел, башҡаларға күрһәтһен. Нимә һаман да ярашманығыҙмы әллә? Бик кәрәк ине. Мин уға баш эйергә бармайым. Ниңә мотлаҡ баш эйергә теймени? Һөйләшеп аңлашырға була бит. Эйе. Сәсрәп китһен. Алло? Сәлам Алһыу. Сәлем. Мин иҫәреңде кисер инде Алһыу, яраймы? Ни өсөн? Һиңә төрлө нимәләр һөйләп үпкәләткәнем өсөн. Мин барыһын да оноттом инде, Азамат. Тиҙерәк ҡайтһаң булған. Ҡайтырмын Алһыу. Ҡасан ғына икәнен өҙөп кенә әйтә алмайым. Тик оҙаҡламай. Нимә, тағы ла тел сарлаймы? Юҡ, Диана, ул унда эшләп йөрөй. Эйе, минеке лә шулай тип торғайны. Мин һиңә бындағы бер легенданы һөйләйем. Теләйһеңме? Һөйлә. Ҡыҫҡаһы, бында барлыҡ кешеләр дә ерҙәрен урындағы Сируси рухы һаҡлай тип ышана. Ҡыҙыҡ. Ҡасандыр күп йылдар элек ул ғәҙәти кеше булған. Яугир. Һуңынан уны йәшен һуҡҡан да, ул үлемһеҙгә әйләнгән. Нисек һаҡлай инде ул? Алама кешеләрҙе урманға алып китә лә ҡуя ти. Һәм улар юғаламы? Шулай булып сыға инде. Беҙ эҙләгән кеше кеүек. Ә иң ҡыҙығы беләһеңме нимә? Нимә? Миңә шул Сирусиҙы күрҙем тип, бер нисә кеше ант итте хатта. Мин дә күреп ҡалдым шикелле. Нисек инде шикелле? Уйламағанда, бер нисә секундҡа ғына. Камерама нимәнелер төшөрөп алғанмын. Ул нимә һиңә унда әкиәттәр һөйләйме әллә? Шулайыраҡ. Ҡыҫҡаһы, был ауылда төнөн берһе лә өйҙән сыҡмай. Ҡурҡалар. Нимәнән ҡурҡалар һуң? Һин үҙең ул алама кешеләрҙе алып китә тип әйткәйнең бит. Беләһеңме нимә? Барының да кескәй генә булһа ла гонаһы бар инде. Һинең минең алдымда гонаһтарың да бармы ни? Әле үкме? Нимә һөйләйһең һин, Алһыу? Мин һине яратам да инде. Ә һин ҡурҡмайһыңмы? Мин юҡ. Мин һинең батырың. Ярай, батыр. Һин унда артыҡ ҡойоланып та китмә. Һин миңә туйҙа иҫән-һау килеш кәрәкһең. Теләгең тормошҡа ашыр, минең принцессам. Мин һиңә ысынлап әйтәм, Азамат. Үҙеңде һаҡла. Әгәр ҙә унда төнөн бер кем дә йөрөмәй икән, тимәк юҡҡа түгел. Һин әле бына ҡайҙа? Тау башындамы? Эйе, тау башында. Тиҙерәк өйгә ҡайт. Һуң бит инде. Һин нимә эшләйһең әле? Беҙ Диана менән тағы ла бер туй салонына керҙек. Һин миңә ысынлап та үсекмәйһеңме? Юҡ, әлбиттә. Мин һине яратам да инде. Мин дә һине яратам, ҡәҙерлем. Үбәм. Ярай, пока. Хуш, мин дә һине үбәм. Унда нимә, ен-пәрейҙәр ҙә барлыҡҡа килдеме әллә? Шулайыраҡ. Ниндәйҙер миллион йыл элек үлгән Сируска бөтәһен дә ҡурҡытып йөрөй ти. Эйе, көтөп тор. Аҙағыраҡ русалкаһы ла килеп сығыр әле. Яланғас. Диана, нимә һөйләйһең һин? Ҡара,
киіп қарайық. Хәзер, сығам. Атайың үйдеме? Атай ұйықлай әлі. Ярай, уятыр бақ. Тұр дейім. Тұр, ейім. Қойда, неме болды? Яхин, ен меңе алгет болып қылан ма? Кесе 12 сияқтыла қайда енің? Мен кесе ертен шақ. Кейсін, 12 сияқтыла қайда енің деп ұрай мен енен. 12 шартыла ма? Бейінігіт, әйбірдергіді егіт. Мен ауылдайыным. Үйде ме? Yok. Meni keltirip taşlandılar. Ezde yurtağız yanında kaldırıp gittiler. Men ondan evlep qayttım. Әнейсін, үйіңе текін келтіріп қоймаңlar. Nöbet. Hemmet bilen Latif. Hedekler billekka kelirge korkalar. Ярай, асықлар бұл. Киттік. Дидірек. Ейін. Ейін. Дидірек. Дидірек кейін. Hadi. Қайда алып кетті әгіді оны? Кереккен ерге. Лейсен. Хезде, ераққа кетмегіз. Қайда кетейін мен? Kabakatin Latif. Tege vakitte dürüsün etkende hammanda kafu italmayın mı ya? Lönə bir əli minə. Gətey. Gələ, tuqtatayım. Tuqtatayım qayda. Qarşılık kuratan, ha? Ezem aktığı hin Latif, ismam kazım aldığında tuğul bir ton. Тикшерусыны qayda qoydың деп ұрай мен. Dinde dik şeruse. Өзің біліп тұрағын qayda ол? O ister hin Latif, torganı bir olyot. Qayda деп ұрай мен. Qayda. Барыбыр, түрмелі ұлтырасақ. Яхин! Туқтаға! Köteptar buna. Qayda өттің тикшерусыны демен хеңе. İpteş участковый! Hızime işleyeceğe! Сен меңе бүгін барығында дүрісін үйлі бересәкін. Hızime işleyeceğe! Туқтатығыз тезгіні.
Иптәш капитан, минең нисек шатлануымды белһәгез икән. Мин шундай шат һеҙҙең ни һау сәләмәт булыуығыҙға. Мин һеҙҙең курткағыҙҙы таба алғас та, ниҙәр кисергәнемде белһәгез икән. Ниңә һеҙ беҙҙең башты әйләндерҙегеҙ? Аңлауымса һеҙ быны юрый эшләнегеҙ, шулаймы? Ни олаһын икесеһе? Нимә тип шул бахыр яхниңа ҡаныҡтығыҙ? Һеҙҙең арҡала миңә иртәрәк асылырға тура килде. Иптәш капитан, һеҙ ысынлап та, һеҙ үҙегеҙҙең юғалыуығыҙ менән шундай мистификация яһанағыҙ. Ниңә? Шуның өсөн. Сөнки Йәҙекәр Сайфуллин юғалмаған. Уны үлтергәндәр. Ә инде үлтереүсе беҙҙең арала йөрөй. Һәм һиҙелмәй генә беҙҙең арттан күҙәтергә мөмкинселеге бар. Мин үлтереүсенең башын бутап, уның артынан күҙәтер өсөн юғалғайным. Енәйәтсе үҙен бына асырға тейеш ине. Ләкин һеҙ икәүләп барыһын да боҙҙоғоҙ. Иҫегеҙ киткән икән. Изоляторға ултырып сыҡҡандан яхынға бер ни ҙә булмаҫ ине. Мине үлтереүҙә ғәйепләнепме? Латиф, мин һеҙгә әйттем дә инде. Һеҙ, юҡ, унан һорау алырға кәрәк. Ул барыһын да беҙгә һөйләп бирәсәк. Ҡайса, шулай итергә кәрәк. Кем үҙ ирке менән ғәйебен таныһын? Латифның унда юл менән һеҙҙе лә кенәзиҙең үлемендә ғәйбегеҙҙе танырға мәжбүр итеп була. Башың йәшәле һинең. Минең хаҡлы икәнемде һин һуңынан аңлаясаҡһың. Эйе, йөҙөңдө ябайыраҡ ит. Һә бары бар. Бәлки бөтөнләй ул Сируси рухы юҡтыр. Тик Ғатаның өй янында уны күреүҙәрен нисек аңлатырһығыҙ, ә? Бына Азаматтан һорай алаһығыҙ. Ул да кисә Сирусиҙы күргән. Әйтәле Азамат, Ғатаның һарайында нимәләр күрҙек беҙ? Нимәләр күрҙегеҙ? Унда төрлө әйберҙәр бар ине. Теләк булғанда ҡулланырлыҡ. Дөйөмләштереп әйткәндә, өҫтөңә плащ, башыңа үгеҙҙең баш һөйәген тағып, ҡулыңа балта тоттоңмо, Сируси килә лә саға. Был әйберҙәрҙең барыһы ла Ғата Яхиндың һарайында һаҡлана. Ҡыҙыҡ. Ысынлап та, шаһиттарҙың биргән мәғлүмәттәрен тулыһынса инҡар итергә ярамай. Азаматтың һүҙҙәренә ҡарағанда, күптәр Сирусиҙы күрҙек тиҙәр, шулаймы? Бына һин дә күрҙем тиһең. Улай булғас, тикшереү эксперименты үткәрәйек. Ысын барлыҡҡа тап килеү өсөн кискә табан эшләрбеҙ. Иптәш капитан, мин бында һеҙ булмаған арала тағы бер нисә кешенән һорау алдым. Ҡайберҙәрен видеоға төшөрҙөм. Ҡарайһығыҙмы? Һуңынан, Азамат. Барыһы ла һуңынан. Улай булғас, бәлки ошо 2 көн эсендә һеҙҙең менән нимә булғанын һөйләп бирерһегеҙ. Һөйләрмен. Эштәр мин башта уйлағанға ҡарағанда ла ҡатмарлыраҡ булып сыҡты. Зыяраттан урманға киткән һуҡмаҡты иҫләйһеңме? Эйе. Кәртә буйында берәй шикле нәмәгә иғтибар итмәнеңме? Юҡ. Ә нимә бар ине? Кәртәләр тотолған бүрәнәләр барыһы ла иҫке, сереп бөткән. Ә зыяраттан урманға киткән һуҡмаҡта 2 бүрәнә яңыға алмаштырылғайны. Берәйһе яңылыш кәртәләрҙе һындырып, яңыға алмаштырҙы микән? Шулайға оҡшаған. Мин ул көн иртән тағы ла зыяратҡа бардым.
Сәлам. Сәлем. Бына, беҙ тағы ла беҙҙең урында. Көндә элекке ваҡыттағыса матур, йылы. Итләйһеңме? Һәйе. Тик көйәнтә менән биҙрәләр генә етешмәй. Мин ул саҡта шишмә һыуына килгәйнем. Ваҡытты кирегә бороп булһа икән. Минең өсөн һин һаман да шул саҡтағы кеүек. Беҙ беренсе осрашҡандағыса. Ҡыҫҡа ғына осрашыу. Ул ваҡытта кәләш тә алмағайным бит. Ниндәйҙер бер эш менән районға китеп бара инем. Бына шунда йылға буйында туҡтаным да. Һине осраттым. Эсергә һыу һораным. Беҙ йүнләп һөйләшмәнек тә бит ул ваҡытта. Бер нисә һүҙ генә әйттек. Ә мин ул осрашыуҙы ғүмерҙә хәтеремдә ҡалдырҙым. Мин дә һине бик йыш хәтерләнем. Һин минең өсөн йәш ҡыҙыҡайға, принц кеүек инең. Мин бит тормошҡа ла сыҡманым. Ә һинең бер кемең дә булманымы ни? Юҡ. Кем әйткән әле? Бер йылғаға ике инеп булмай тип. Әлфиә? Мин айырылышам бит. Ҡасан килде инде ундай уй башыңа? Мин түгел. Ҡатын шулай хәл иткән. Ысынлапмы ни? Мин ышанмайым. Һинең кеүек кешене ташлап китеп буламы ни? Була икән күрәһең. Һәм бик рәхәт кенә. Шишәмбе көнде сәғәт 5-тә суд. Мин Стәрлетамаҡта булырға тейеш. Ә мин ниңә һинең кикерегең төшөп йөрөй икән тиһәм? Һин ул ҡышты хәтерләйһеңме? Я һин тракторды батырған йылдымы ни? Унда бит март еткәйне. Мин һине үҙем эҙләп таптым. Сәйер шулаймы? Беҙ һинең менән берәйһе эш булғанда ғына осрашабыҙ. Эшем шулай шул минең. Әлфиә, минән башҡа бер кемгә лә мөрәжәғәт итә алмайым. Эш шунда миңә юғалып торырға ине. Шуның өсөн миңә бер кеше кәрәк. Ярҙам итмәҫһең микән миңә? Әлбиттә, нимә эшләргә? Һин минең ауылдағы ҡолағым һәм күҙҙәрем булырһың. Ә мин урманда йәшәп торам. Бәлки, ҡыуыш ҡороп ебәрермен. Ҡыуыш нимәгә? Бынан алыҫ түгел бер мәмерйә бар. Мин һиңә күрһәтермен. Ә бынаһы яҡшыла. Һинең күҙҙәреңә ҡарайым да. Шул уҡ йәш ҡыҙҙы күрәм. Кеше күңелендә һәр ваҡыт йәш булып ҡала. Йәл, тыш яҡлап үҙгәрәбеҙ. Ҡартаябыҙ. Әлфиә, ә һин минең турала уйланыңмы? Юҡ. Уйланым, әлбиттә. Мин бит һәр ваҡыт барлыҡ ошо йылдар һеҙҙең яҡтарҙа йөрөнөм. Йә күрше районда, йә күрше ауылда, йә булма һеҙҙең Саваски аша үттем. Мин бит бер нисә тапҡыр барыһын да ташлап, һинең эргәгә килергә уйлағайным. Ниңә килмәнең һуң? Мин бит һине көттөм. Бер тапҡыр килдем. Ҡапҡа төбөндә торҙом да. Инергә батырсылыҡ итмәнем. Әлфиә, ә һинең теге Сируси тураһында күп тапҡырҙар ишеткәнең булдымы? Нимә тип әйтергә? Кем ишетмәгән икән? Ул бит ауылдаҡыларҙың бәләкәй саҡтарынан яратып тыңлаған әкиәте. Был яҡ урмандарҙа яугир рухы йөрөй. Ул беҙҙең яҡтарҙы һаҡлай тип һөйләйҙәр. Ҡайҙан килеп сыҡҡандыр, белмәйем. Хикмәт бабай яҡшыраҡ аңлатып бирер. Йәки ҡарттарҙан һора. Ә һин уны үҙең күргәнең булдымы?
Бәләкәй саҡта. Димәк, һеҙ Әлфиә Сайфуллина менән күптән таныш булып килеп сығаһығыҙ. Шулай була инде. Был минең өсөн асыш, иптәш капитан. Һин әле алда күп асыштар көтәсәк. Дөнья түңәрәк. Тап шулай. Ә мин уны икенсе көне инде йылға буйында сыраткайным. Шул һеҙҙән ҡайтып барғандыр әле. Бик тә булыуы мөмкин. Гомумән әйткәндә, мин Әлфиәнең барлык яңылыҡтарҙы ла белеп торҙом. Ғата өйҙә булмағанда, уларға килеп киткәнегеҙҙе лә беләм. Хатта бер ҡабат Хикмәт, Асия, Индира һәм Әлфиә менән һөйләшкәнеңде беләм. Тикшереүсе Бахтизин һәм Аҡмаров менән осрашу булғанын да беләм. Хатта һинең тауҙан кемдәндер ҡасып йөрөүең тураһында ла беләм. Эйе шул. Көндөҙ әлбиттә көлкө. Ә бына төнөн бөтөнләй башҡа эш. Ә бәлки һине кемдер ҡурҡытырға уйлағандыр. Белмәйем. Мин һеҙҙең иртән Латиф менән Ғатаны ҡулға алырға барасағыҙҙы аңланым да, ҡыҫылырға булдым. Берәй нимәне асыҡлап өлгөрҙөгөҙмө һуң? Нимәнелер өлгөрҙөм. Нимәне? Йәҙекәр юғалып ҡына ҡалмаған, ә уны үлтереп, мәйетен йәшерҙәренә минең хәҙер иманым камил. Ә кем үлтергән? Бына шайтып һиңә бөтәһен дә аста һал. Хәҙер аңларға кәрәк. Кем икән ул үлтереүсе? Иптәш капитан. Минең бер версия барлыҡҡа килде. Кемдер? Ғатала булырға мөмкин. Сируси тураһындағы легенданы файдаланып, ул булып кейенгәндә, Йәҙекәрҙе һөжүм иткән. Уны үлтергән. Иң башта шул кемдер исемлегенән ҡайһы бер кешеләрҙе алып ырғытып, түңәрәкте кесәйтергә кәрәк. Минең уйлауымса, ошо кемдер исемлегендә Ғатала булырға тейеш. Тикшереү һөҙөмтәләр күрһәтер. Иптәш капитан! Ниңә ҡысҡыраһың? Мин теге ваҡыт ҡабул итеү бүлмәһендә Бахтизиндың нимә тип әйтеүен иҫкә төшөрҙөм. Ул беҙ тағы осрашырбыҙ тине. Беҙ Бахтизин менән ҡасандыр бергә эшләнек. Һәм ул мине яҡшы белә. Әйткәндәй, йәҙәкәр тураһында ла. Шуға күрә лә ул бында беренсе булып килеп иткәндер инде. Ҡыҙыҡ. Ә ниңә улай булғас? Улар буш ҡайтып киттеләр? Минең бер шигем бар. Уларҙың бында нимә менән шөғөлләнеү тураһында. Нимә менән? Шулай тура килә. Азат Бахтизин менән Аҡмаров бында килгәндә, ҡатыны ҡалала малай тапты. Аңлайһыңмы? Уның быға тиклем 3 ҡыҙы бар ине. Ә ул малай тураһында хыялланды. Һеҙ уларҙың бында бер ниндәй тикшереү ойоштормаған тип уйлайһығыҙмы? Раҫлап тормайым. Мин тик бер нәмәне генә беләм. Һәм һинең күҙеңә ҡарап әйтә алам. Ул йәҙекәрҙе, ҡатыны һәм балалары өҫтөнән шулай мыҫҡыл иткән өсөн үҙем бәреп үтерер инем. Әлфиә өсөнмө? Эйе. Бахыр йәҙекәр. Был ауылда уны бер кем дә яратмаған.
Оның менен бер кем дә аралашмаган. Бер кешенән башка. Әйе шул. Гатанан башка. Ярай, һин Яхин артынан бар. Һәм уны тикшерү экспериментына алып бар. Өйдә кеше бармы? Һаумыһығыҙ, Һаумы Ләйсән. Атайым кайда? һарайҙа ул, саҡырайыммы? Юк, юк. Әйт әле, һинең атайың менән ике туган агаһы Латиф араһында ниндәйҙер эске нәфрәт барлығына иғтибар итмәнеме? Нимәһен иғтибар итәһең уның? Был турала барлыҡ ауыл белә. Нимә булды һуң? Латиф әлбиттә был турала һөйләмәйәсәк. Минең атайым бер ваҡыт Латифтың йәҙкәрҙе туҡмағанын күргән. Эш бына нимәлә икән? Тулыраҡ һөйләп бирә алаһыңмы? Ни өсөн һинең атайың ғына күргән? Латиф иҫерек йәҙкәрҙе бүлексәгә килтергәндә, унда атайым ғына булған. Латиф йәҙкәр менән етди һөйләшеп алырға ғына теләгәйне шикелле, тип һөйләгәйне атайым. Тик тегенеһе тыңлап тормай, ҡысҡыра башлаған. Латиф түҙмәйенсә һуғып ебәргән. Йәҙкәр ҙә яуап бирергә иткән дә бит. Тик булдыра алмаған. Шуға һаман да мыҫҡыллауын дауам иткән. Шунан атайыңдың ни ҡыҫылышы бар? Йәҙкәр айныҡҡас, участковый өҫтөнән ялыу яҙған. Тикшереү килеп төшкән. Атайым алған да, Латиф йәҙкәрҙе туҡмағанын күргәнен раҫлаған. Бына һиңәме? Ғата нисек ҡотолоп ҡалған һуң? Белмәйем. Ул булдырыр ул. Йәҙкәр тағы әсегә бирелеп киткән. Төрмәлә ултырып сыҡҡан кешегә кем ышанһын инде. Аңлашылды. Тағы ла менің арттанма. Яхин. Бүгін мин әйткәндәрҙе барыһын да еренә еткереп башҡарһа, башҡаса һине бер кем дә борсомаясаҡ. Һүҙ бирәм. Бер дә ышанғы килмәй бит әле. Я, әйт. Нимә эшләргә? Булды. Ете килеп иттек. Кейенә башлаһағыҙ да була. Нимәгә кәрәк ул, ә? Һуң төнөн мин һинең артыңдан йүгереп биргәнгә һин үҙең ышанаһыңмы һуң ул, ә? Төнөн ҡурҡынысыраҡ бит ул. Бәлки һеҙ түгелдер ҙә. Тик аңлағыҙ, кешеләргә, ә иң мөһиме, ағайығыҙға иҫбат итергә кәрәк. Һеҙ түгел икәнлеген. Торғаны бер сырк.
Сәлем алһо. Сәлем, Азамат. Хәлдәрең нисек? Бүтәле һәйбәт. Эшләйбез. Бuna тикшерү эксперименты үткәрергә булдык. Ә безгә сценарийын бирделәр. Әйе, без Диана белән укыйбыз. Сәлам әйт. Диана һиңә сәлам әйтә. Ага. Рәхмәт. Диана галайт. Шунан сценарий нисек? Минеңсә бик кызык булырга тиеш. Тыңла. Без һинең белән шаһитларны алабыз да ЗАГСтан һуң банкетка барабыз. Алдан фотога төшәбез. Алда беркемгә лә һиздермәенсә юкка сыгабыз. Ә шаһитлар инде кунактарга барып хәбәр итәсәк безнең югалу хакында. Ха. Детективтагы кебек. Кайда югалабыз инде? Тик кунактар без һезне ысынлап та югалткан дип уйлагандар өчен ышандырып уйнарга кирәк. Бына Диана безнең эҙһеҙ югалуга кунактар ышанырга тейеш ди. Был миңа нимәнелер хәтерләтә. Кыскаһы, һуңынан алып барысы сыга ла туй булмаясак дип хәбәр итә. Барыһын да куркыта. Шунан тулыпты тискәргә әйләндергез. Шунан безне Сид планета вәкилдәре урлаган дип әйтеп куя. Безне тик уйлап кара, кем коткарала? Кем? Люди в чёрном, әлбәттә. Һин кара кешеләр турында нимәләр һөйләнең шикелле. Уларда кем уйнаясак инде? Һинең дусларың? Минең кара тәнле дусларым юк. Нимә тине ул? Минең Африкадан дусларым юк ди. Нимә грим һалырга була ла инде? Нимә шуны ла аңламыйм әллә? Диана әйтә, грим һалырга була. Минеңсә был ахмактарсын ие. Нимә? Уга охшамай. Ултыра шунда авылында, кыл да кыбырлатмай. Охшамаймыш уга. Азамат, һиңә сценарийды укып карарга кирәк. Мин бит һиңә бөтәһен дә һөйләп бирә алмайым. Шунан мин әдер. Хәзер көтеп торгыз. Алһо. Кайткан сукырмын. Касан кайтаһың? Белмәйм әле. Озак көтергәме тагыла? Дүшәмбе көндә сценарийды расларга кирәк. Нимәһе охшай, нимәһе юк. Алһо. Мин барыһына ла риза. Тик охшамай миңа кара костюмда. Эсе бит куңкасан башлайбыз, Тагы нимәһе охшамай уга. Тагы кара төс охшамай ди. Нимә, хәзер нимә эшләргә инде? Барыһы ла уның сагына булырга тиешмәлле. Әгәр дә уга ак төс охшамай икән, нимә хәзер күлдәңде лә киймәһеңме әллә? Мин хәзер чишенә башлайым. Көтеп торгыз әле яһин. Хәзер башлайбыз. Илкәртә булмады бит әле. Нимә? Алло. Мин һиңа һуңнан шылтыратырмын. Минең менән һөйләшәһең килмәйме әллә? Мин һиңә әйттем. Килә әлбиттә. Мин һине бик нык һагындым, һөйклем. Тик әлегә һөйләшә алмайм. Мин дә һине һагындым. Ярый, пока. Үбәм. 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 Диана, Үбәм. Шунан Хәзер. Шунан нисек? Караңгы төшкәнен көтәргә кирәк булган. Дөрес кенә тикшерү эксперименты килеп сыкмаясак. Нимә, капитан? Караңгы төшкәс бында беркемде дә алып килеп булмаясак. Беләм. Шунан нисек? Башлайыкмы? Әйе. Так. Шамагыз. Тикшерү эксперименты башлайбыз.